Sakhati Nihang Terang arong methang methang atangka chirungsi pathu aklam aphan JCB pen kacheselam pon. Niphai 24 arni, lakha 21 Borjan constituency angkang Khakhati havar keparlo Nihang Terang arong pathu aklam kave ajok osomar kanahok dokok. Athe pathu aklam jongsi do pulote ove kimi atum aphan ok phran kemesenji aphan doji, raki kecho penta jokji pu matha ponsi Nihang Terang arong rong asar Rensing Terang pensi japonlo. Labangso along kacherapdun Nihang Terang LP School along headmaster Mohori Terang, Borsing Terang, School Managing Committee maiphu adunthu, rong riso basa pen Kehai Terang, adunthu cherapdun social worker pen Kolom Terang, Welson Terang, Prem Tisso pen danglok, penang an kethe keding atum cherapdunsi labangso pathu aklam along tangtiktik an keklem ponji aphan patumi pen pangcheng ponlo. Lapen kevangjilang arni tame football tournament tame pado ponji pusi pherangke angno pachini pon. Bokajan pen Biren Teron report, 365 News, India. Angtan kedo pu nangkoklo, mane dak arong ke daklo sitame alangtum la sagori keklem atum, voreng avarsai keklem atum, alanglitum si mane pen ghonta 3 4 lason nangrapsi nelitum dak rong aphan, rong osomar atum paklarji aphan, rong paklarji aphan alanglitum ahin pensi asap sup nangrapdunlo lapente nelitum rong isi ta nelitum rong penta kachirung asap sap padosi nelitum la pini arni ladak nelitum la asap o kepathu aklam ji osomar kepajuji aphan nelitum dak kepangthailo. Lapente nangtum media ahin pen nangtum ko-an helovingving pen kevang nangpon lone, nangtum tame nangtum vang pen nelitum athengno vang pen nelitum aphan lahai abirta akhobor pachetak thekji aphan nangtum vangsi ladak nangtum nangchetong-iklo, nangchoro-iklo, la media kehai atum aphanta. Tangte dak don ko-an dolo dak arong? Ladak nelitum ke non amat ke don 26. Sitame nelitum dak arong pen angtan pine mane lo kacharli atum mane voreng avarsai keklem atum la-an pen nelitum hisap lapen nelitum don 32. Tangte labangso alongle, labangso nanglitum la pini field kabonai pon along labangso alongle ke nang la rong amen pen ma mate school playground pen lo? Lake neli masi ladak Nihang Terang LP School along ke neli masi a-president lo, maiphu lo. Lasi ladak abangke nelitum pini penap kali, nelitum ladak ke allotment ke-entang. Lake nelitum chiri hini ke nelitum pini penap kali, ha penang ningkan 27 nerkep ba ningkan 30 aphrang allotment ke-entang alongle. Chiri hini ke labangke school alongle ma? School alongle. Lake school aphan mane alongle si develop, mane la nelitum allotment ke-entang alongle lo. Lasi lake dak school a-boundary lo, kote pen nelitum la chiri hini nelitum along do non ta. Tangte labangso nanglitum pini keklem along ke nanglitum jongjung pensi kechirung pu jalo bo? Oh, nelitum jongjung pen, nelitum la rong jongjung pen chirungsi, lapen nelitum la rong isi la voreng avarsai kechoklem atum nelitum aphan dak rong nangjinso nanghonsi nelitum aphan nangkeraplo lapente chenglok la lo thanbang ladak LP School, Nihang Terang LP School headmaster lo thanbang lata alangli ta nelitum aphan la non laso akam keklem aphan nelitum aphan penang an tangka nangrapdunsi nelitum ladak non pachuni longlo lapente lason athaksi angtan lason voreng avarsai ho Diphu kedo alangli ta neli tame amen ta tarap nangkoklo, alangliphan neli choro re ta un-e, Kolom Sing Terang. Alangli nelitum aphanta konta photrok nelitum aphanta lata nelitum aphan nangraplo. Alangli ta methang arong lo, pen nangrap ta nangraplo, ansose choro parlo alangliphan. Lason field don pen damdet hedi, laso ahin pen nelitum dak pen mane kedam kevang abor, voreng avarsai lo kedam kevang asap ko siksak ke. Isi nangtum media aphanta nangchorolo, ako nangrithan pi tha. Nelitum neli Nihang rong asar pen kaningje pon, la Nihang Terang pen Teke arong, Hurumati an, la tovar ta nangtum ahin pen, si la dak, Nihang Terang arong to Surumanthi. Surumanthi an. So, tovar kedam la. Cheleng, non Cheleng, siksak. Non siksak. La siksak ke. So, sorkar pen. Sorkar pen nang choningri dun-iklo. Barla ke siksak o ya. Barla ke siksak o, kecham kechi. Oh, kecham kechi lasi. Rapdin pen, chini ra. sorkar aphan penta choningri dun pusi. Tangte la thihek pen nanglitum labangso nangtum la field kabonai pon along atum akemang kopi pensi nangtum kemang ponlo, labangso alamthe thihek pen nangpachini tha. Ta field kemang abang ke lason lo, nelitum abang ke field kemang abang ke osomar atum he. Kejui kelang ajahak atum ke bihek hek osomar ta mane khela dhula adim ave, ajat ave, koson amat lasi kinelo. Ke hala pu ke ne ason dokok kati si ako dak nelitum arong mastor pen ta chingkilo ako pu pu kalilo. Amat nelitum arong asar, headmaster pen ta chingkilo si lapu kalilo. Si rat pen chingki chethan si na. Hot masi te rat pen chingki chethan pensi nangtum boreng avarsai do atum pen rong pen chirum chirek ra. Laso field ne osomar ta rengdok rengdi padun nang, ok api papran nang pusi, ke hala government along pen ta kali, aya tem ta mo nangpiji he, lata si laso avarsai aphansi, nelitum abang ke pini laso akam, pini ke lasi keklem. Tangte labang ke la tangte tik si nangtum akam klem pon pon ma? Oh, labang ke la rong pen kacheruk ani pon pen lo. La field chungchit abang ke. Pangcheng tangdet lo. Pangcheng tangdet lo. Nelitum, si ako un-an chebor-i, nelitum rong kepaklari aphan, kepameji aphan, nelitum un-an chebor-i pen ke latum ta chechini po pon te abang ke nangbar-i po sar pen. Oh, na. Nelitum rong isi mate reng avarsai kedo atum pen kadokave chingvai chingsai pen nelitum tangka baha chirung pensi dak osomar bihek atum kado laso kepathu aphan ba dak football ba ya atum cricket atum laso osomar atum laso kepathuji adim nelitum chingvaisi dak poisa chirungsi nelitum pini dak field aphan pusi JCB heri suri dua. Lasi nelitum dak un-an ke laso alongle kacheklami aphan abang ke bor-i ponlo. Kami non kachirung tang pen, de sabi nelitum mo chirung ponbomji aphansi nelitum matha pon. Laso media atum aphan choro parlo, nelitum arong kedo kave kesung keboi sitame nelitum nang kechini ponji aphan choro parlo, ko kethe keding atum aphan sitame MP, MLA, MAC, EM atum aphan sitame choningri ingtung, nelitum dak Nihang Terang arong pen NAC road an abang ke isi black topping atovar nanglelo, bonsitame Nihang Terang pen angbong Tekengpi arong do, Manthiso arong do, laso dak abang ke tovar hingno ik. Non barla apor abang ke inghan pen chenglok pen la ingnar sitame julum o nelitum along ke kachedam kachevang sitame siksak o. Lasi council asor sitame choningri iklo, ba MLA, MP atum sitame choningri iklo. Nelitum aphan laso tovar abang ke prapjin pen nanglipi asonte pusi choningri iklo. Lapen dak nelitum Nihang Terang arong isi akesung do, athema chingvai chingsai adim ave. Lasi chingvai chingsai adim abang ke kenangsot. Kisuman kachingvai abang ke sar hem tame chingvai ni, kisuman kachingvai ke sar hem ta chingvai avedet ta kenangkok. Lasi community hall abang ke nelitum arong abang ke kenangsot, lasi community hall abang ke rat bate la area council asor aphan tame choningri dunlo, prapjin pen community hall pen ke dak Nihang Terang arong pen ho Surmanthi tok an tovar kepachun pon ba heri nangkelang pon aphan ke choningri lo. Sing neli lan pen neli lamthe neli si kardom.